explosión de velocidad. Y vamos a ver qué está adelante. Fernando en la segunda. Félix José del doctor Rainier Toribio en la cuarta. Categoría 76. Tiene Ronnie García la primera posición. Ahí pasa Félix José del doctor a la segunda. A la tercera, Yomir Fernando. Cuarto, Rainier Toribio entrando a la ronda de las definiciones. Se mantiene ampliando distancia en la primera posición Ronnie García. Con problemas mecánicos, Félix José pasa Rainier Toribio a la segunda. Se mantiene en la primera posición Ronnie García, Rainier Toribio. Yomir Fernando en la cuarta. El piloto Chiclin con problemas mecánicos. Félix José la tercera. Ataque Stanley Armonte a Yomir Fernando entrando a la rotonda de las definiciones. Recta. Piloto Yomir Fernando por la parte de dentro. Mantiene la tercera posición. Yomir Fernando. Fue al piso del piloto Stanley Armonte. Chiclin se mantiene en la primera posición. El piloto Ronnie García ampliando distancia. Rainier Toribio. Ataca Víctor Ramírez. Pikachu a Yomir Fernando. Entrando en la curva número 1. Mantiene la tercera posición el piloto Yomir Fernando. Ronnie García Tuki en la segunda. Fernando Pikachu pasa. Pikachu a la tercera posición. Tremendo rebate por la parte de afuera de Pikachu por la tercera posición entrando a la rotonda de las definiciones. Yomir Fernando todavía muy cerca de Víctor Domínguez Pikachu. Recta principal. La primera posición de Rainier Toribio. Víctor Domínguez Pikachu ampliando distancia. Le saca distancia a Yomir Fernando. Mecánica lindo para en la primera posición. William, ¿con qué seguimos atrás? Esta noche por Tele Universo Canal 29. Diego Campos habla Mauricio López. Nacional e internacional de deporte motor acelerando TV. Mantiene la primera posición el piloto Ronnie García sobre Rainier Toribio, que va en la segunda posición. Víctor Domínguez en la tercera y de para el hombre de la ciudad Trujillo y Yomir Fernando. Tomás, ¿con qué nos vamos a ver? Ronnie, primera posición. Rainier Toribio,
Víctor Domínguez Pikachu. El 31, recuerden el tour para las Américas, autos. El tour de autos. Última vuelta para el puntero. Gracias a la Romera Dream. Tenemos los tragos de mojito, tenemos Cuba Libre, tenemos el moreno de WhatsApp, tenemos el super gato.